Bonjour, on va essayer de terminer le cours de parallélogramme aujourd'hui. Dans la séance précédente, ولا dans la vidéo précédente, on a vu la première partie ديال هاد le cours هذا qui s'appelle parallélogramme et on a vu un exemple comment on va tracer un parallélogramme à partir de quatre droites qui seront parallèles deux à deux. Alors, et on a vu que si on a quatre droites, D1 et D2, qui sont parallèles, et deux autres droites D'1 et D'1 et D'2 qui sont parallèles, d'accord? Ces deux droites qui sont parallèles. Alors, automatique, ces quatre droites, ils forment quatre points, et c'est A, B, C, D, d'accord? L'intersection de ces quatre droites forme un parallélogramme. Comme ça, on a défini un parallélogramme comme un quadrilatère, d'accord? Dont les côtés opposés sont parallèles, 2 à 2, d'accord? C'est-à-dire que AB et CD, c'est parallèle, d'accord? C'est deux droites parallèles et c'est deux droites parallèles. Et comme ça, on a dit que pour montrer qu'un quadrilatère est un parallélogramme, donc j'ai besoin d'avoir les côtés opposés dans un parallélogramme doivent être parallèles. Ça, c'est la définition. Donc, à chaque fois qu'on veut montrer qu'un quadrilatère est un parallélogramme, alors pour appliquer la définition dans la démonstration, j'ai besoin de montrer que les quatre droites, ils sont parallèles 2 à 2. D'accord? C'est-à-dire que chaque deux côtés opposés, ils sont donc ou bien doivent être parallèles. Très bien. Ensuite, on a vu la propriété, d'accord? Et on a commencé par les propriétés sur les diagonales. Voilà. Et dans la propriété numéro 1, qu'est-ce qu'on a vu? On a vu que si ABCD est un parallélogramme, alors ces diagonales se coupent en leur milieu. C'est-à-dire que si ABCD est un parallélogramme, bah, la droite AC et BD donc, se coupent en leur milieu. C'est-à-dire que l'intersection des diagonales AC et BD, c'est le milieu des diagonales AC et BD. يعني النقطة ديال التقاطع ديال هاد les diagonales هما هادو, d'accord? Donc AC et BD, التقاطع ديالهم غيكون هو المنتصف, c'est-à-dire c'est le milieu de AC et BD. Très bien. Ensuite, on a vu donc هادي c'est une propriété. Par exemple, si je veux montrer بلي O c'est le milieu de, par exemple, إلا عطيتكم un exercice اللي فيه un parallélogramme ياك, si on a un exercice et dans cet exercice on a un parallélogramme ABCD et je veux montrer que O est le milieu de AC, bah, puisque O c'est l'intersection ديال les diagonales, bah, automatique O va être le milieu des diagonales AC et BD, donc O c'est le milieu de AC. Ouais, mais des petites واحد سميتو comment, un exemple pour appliquer هاد la propriété هادي. En général, هاد la première propriété ما نخدموش بها بزاف. Par contre, on va travailler avec la propriété réciproque, d'accord? هي اللي importante و c'est cette propriété, c'est lui qu'on donc هاد la propriété هادي, c'est elle qu'on doit l'utiliser pour montrer qu'un quadrilatère est un parallélogramme, d'accord? Voilà. Donc هنا عندنا un exemple ولا un exercice à démontrer. Soit ABCD 4 points tels que O est le milieu des segments AC et BD et on doit montrer que ABCD est un parallélogramme, d'accord? Et après la démonstration de cet exemple ou bien de cet exercice, on va avoir la deuxième propriété. sur les diagonales qui va être la propriété réciproque de la propriété numéro 1. هذه la propriété numéro 1 ديال les diagonales. Alors هنا on va avoir la propriété réciproque de la propriété principale sur les diagonales. La propriété الاولى اش كتقول لك؟ كتقول لك الا كان عندي un parallélogramme, automatique les diagonales se coupent en leur milieu. يعني الا كان عندي متوازي الاضلاع راه سميتو les diagonales ديالو تيتلاقاو في المنتصف ديالو. Alors هنا في la propriété réciproque, elle va être le contraire. يعني الا كان عندي دابا تنقول لكم شنو غنوصل لاش غنوصلوا. Si ABCD un quadrilatère, c'est-à-dire فاش تنقول un quadrilatère, j'ai pas vraiment la nature ديال هاد ال quadrilatère, يعني رباعي quadrilatère. Donc un quadrilatère, d'accord. Donc voilà, donc si par exemple on a ABC, ABCD est un quadrilatère, donc في هاد ال quadrilatère هذا ABCD, je sais pas est-ce que ABCD est un parallélogramme. ما عنديش هاد l'information هذه. Bah, si O est le milieu de AC et de BD, يعني إلا كانت O le milieu de AC et BD, donc automatique راه هاد ال quadrilatère est un parallélogramme, d'accord. يعني هاد ال quadrilatère est un parallélogramme. Donc pour montrer بلي هاد ال quadrilatère est un parallélogramme, j'ai besoin de montrer que les diagonales se coupent en leur milieu. يعني إلا كان دابا في la propriété numéro 1 الاولى ديال sur les diagonales تيقول انا عارف بلي un parallélogramme, donc راه غتكون عندي O le milieu ديال les diagonales. في la propriété réciproque, qu'est-ce qu'on a? Je sais pas est-ce que ABCD est un parallélogramme. ما عنديش هاد l'information. هنا عندي la propriété numéro 1, donc on va l'appeler la propriété numéro 1. هنا je sais que ABCD est un parallélogramme. Ah, si ABCD est un parallélogramme, le résultat ديال هاد ABCD est un parallélogramme هي ces diagonales se coupent en leur milieu. هنا في la deuxième propriété, في la propriété réciproque, qu'est-ce qu'on a? قال لك un quadrilatère dont les diagonales, c'est-à-dire est-ce que هاد ال quadrilatère est un parallélogramme? Je sais pas. Donc je sais pas est-ce que هاد ال quadrilatère est un parallélogramme, mais si في هاد ال quadrilatère les diagonales se coupent en leur milieu, يعني كيتلاقاو في المنتصف ديالهم, bah automatique c'est un parallélogramme. يعني الا كان واحد الرباعي اللي القطرين ديالو كيتلاقاو في المنتصف, automatique c'est un parallélogramme, d'accord. هادي donc on doit le démontrer, d'accord. على هاد سميتو غنشوف واش الا كان ABCD 4 points و O le milieu du segment AC et BD, est-ce que ABCD il va être un parallélogramme? Je vais appliquer la définition. Donc هنا ABCD est un parallélogramme. Donc pour montrer que ABCD est un parallélogramme, je dois montrer que les côtés opposés, d'accord, les côtés opposés, ils sont les côtés opposés, خصني نبين باللي راهم parallèles. Et les côtés opposés هما AB مع CD, d'accord, et BC مع DA ولا AD, d'accord. Donc هي AB et CD و BC مع AD خاصهم يكونوا parallèles. Voilà. Donc voilà la correction هي هذه, d'accord. Donc on va essayer de l'expliquer. غادي تقدروا تكتبوا هاد la correction في le cahier rouge, d'accord, في ال cahier d'exercice. Alors في هاد l'exemple, qu'est-ce qu'il dit? A, B, C et D, quatre points tels que O est le milieu de AC et BD. D'accord. Donc A, B, C, D, quatre points tels que O, le milieu de AC et BD. Est-ce que A, B, C, D est un parallélogramme? Je ne sais pas. اللي كنعرف باللي A, B, C, D, 4 points, d'accord, et O, le milieu de AC et BD. هادشي اللي عندي. واش هذا un parallélogramme? هاد l'information هادي je sais pas est-ce que vraiment ABCD est un parallélogramme. هاد l'information هادي je sais pas est-ce que vraiment ABCD est un parallélogramme, mais je dois montrer que ABCD est un parallélogramme. يعني عاد خاصني نبين هادي. D'accord? Je dois montrer que ABCD est un parallélogramme. Très bien. Alors, donc ABC des quatre points tels que O, le milieu de AC et BD, et on doit montrer que ABCD est un parallélogramme. Voilà. Donc si A est le symétrique de P par rapport à I, donc I est le milieu de AC. Donc هذه شفناها في le cours ديال la symétrie centrale. La symétrie centrale, on a vu que si par exemple deux points A et B, elles sont symétriques par rapport à un point I, donc automatique est le milieu de AC. Voilà le cours ديال la symétrie centrale. نرجعوا ليه هنايا. Donc إلا بقيتو عاقلين في la symétrie d'un point ou bien le symétrique d'un point. Donc exemple, A et O, deux points différents dans le plan P. Placez le point A', le symétrique du A par rapport à O. Donc pour tracer A', le symétrique de A par rapport à O, qu'est-ce qu'on a fait? On a essayé de tracer A', d'accord, ou bien de placer A' de manière que O doit être le milieu de A'. Donc هنا O خصها تكون هي المنتصف ديال A A'. Donc puisque O est le milieu de A A', automatique A et A' sont symétriques. Voilà. On a la définition, le symétrique d'un point M par rapport à O est le point M' tel que O le milieu du segment M M'. ولا بغيتو عطيتكم l'exemple بيناتكم نتوما, d'accord, في البلايص اللي جالسين فيهم. Très bien. Donc هاد la définition, c'est important. On va utiliser هاد la définition هادي ديال la symétrie centrale, d'accord, d'un point. Très bien. Donc في هذاك le cours شفنا باللي si A est le symétrique de P par rapport à I, donc I le milieu de AC, d'accord? Et la définition, le sens contraire, si I est le milieu de AC, alors A et C sont symétriques par rapport à I. يعني هنا si I est le milieu de AC, alors هاد إلا كانت عندي واحد le segment AC ولا AB ولا MN ولا n'importe وكانت واحد le point هي ال milieu ديال هاد le segment هذا, donc automatique هاد les deux points هادو sont symétriques par rapport هذيك le point اللي هي le milieu ديالها, d'accord? Donc هنا si I est le milieu de AC, alors A et C sont symétriques par rapport à I, puisque I est le milieu de AC. Donc automatique هاد A et C, ils sont symétriques par rapport à I. وهنا فاش نقول A et C sont symétriques par rapport à I, ça veut dire que A est le symétrique de C et C est le symétrique de A. يعني وحده هي le symétrique de l'autre, d'accord? Donc A est le symétrique de C et C est le symétrique de A par rapport à I. يعني ما تنفرقش بيناتهم. Le principe, c'est que A et C sont symétriques. يعني وحده هي المماثله ديال الاخرى, d'accord? Voilà. دابا après هاد le rappel هذا في la symétrie سميتو في la symétrie centrale, on va faire la correction ديال هاد la démonstration هادي, d'accord? Voilà, très bien. دابا qu'est-ce qu'on veut faire? Alors tout simplement, on veut montrer que ABCD est un parallélogramme. Voilà. نرجعوا le cours. في le cours ديالنا, qu'est-ce qu'on a? D'après la définition, pour montrer qu'un quadrilatère est un parallélogramme, je dois montrer que les côtés opposés sont parallèles. Donc les côtés opposés, non pas. Donc les côtés opposés هنايا الا خديت les côtés opposés, عندنا AB و CD وعندي AD et BC. Donc AD مع BC و AB مع CD. هاد les deux côtés, ils sont par هاد les quatre côtés راهم parallèles 2 à 2. يعني هذا مع هذا متوازين parallèle, هذا وهذا راهم متوازين, d'accord? Voilà, très bien. Donc عندنا AB et CD, ils sont parallèles, AD, BC, ils sont parallèles. غير je dois montrer علاش هادو متوازين. Donc pour arriver à dire que ABCD est un parallélogramme, je dois montrer pourquoi AD ou BC, ils sont parallèles. On va commencer par AB ou CD. Donc, في الاول نبين بلي AB. Donc, au début, premièrement, je vais montrer que AB ou CD راهم parallèles. Très bien. Alors, d'après les données ديال l'exercice, شنو اللي عندي؟ عندي O le milieu de AC et BD. هادشي اللي عندي في les données. Donc هي اللي نكتب هنا, on a O le milieu de AC. Voilà. Donc O le milieu de AC. Qu'est-ce que ça veut dire, O le milieu de AC? احنا شفناه هنايا. Alors A et C, ils sont symétriques par rapport à I. Donc puisque O est le milieu de AC, puisque O est le milieu de AC, donc A et C, ils sont symétriques par rapport à O. Ah, donc A et C sont symétriques par rapport à O. Voilà. Très bien. Ah, il y a le résultat الأولى. Et O, le milieu de BD. Donc, O, le milieu de BD. Le résultat ديال هاد l'information هادي, c'est que B et D, ils sont symétriques par rapport à O. هادشي جبتو من هنايا. Ah, si A est le symétrique de pardon, si I est le milieu de AC, alors A et C sont symétriques par rapport à I. هنا في هادي j'ai remplacé I par O, صافي, وهنايا j'ai remplacé I par O, on a remplacé I par O et on a remplacé A et C par B et D. Voilà, بنفسها. D'accord. Alors, voilà, donc très bien. Donc وصلت بأن A et C sont symétriques par rapport à O et B et D sont symétriques par rapport à O. يعني A et C sont symétriques par rapport à O و B و D, ils sont symétriques par rapport à O. وفاش كنجي لهنا كنشوف باللي O راه هي المنتصف ديال AC, donc A et C, ils sont symétriques par rapport à O. Et la même chose ici, O est le milieu de BD, donc automatique, B et D, ils sont symétriques par rapport à O. Très bien. Voilà, نرجعوا le cours ديالنا ديال la symétrie centrale. في la symétrie centrale, في la deuxième partie ديال هنايا في la symétrique d'une droite, qu'est-ce qu'on a? On a واحد la droite qu'on va l'appeler D وعندنا un point E et on veut tracer le symétrique ديال هاد la droite par rapport à le point هادي. D'accord. Voilà, qu'est-ce qu'on a fait? Donc هنا voilà, alors pour cela, on considère deux points différents sur la droite D. يعني pour cela, j'ai besoin de deux points, par exemple A et B فهاد la droite هادي, et on a tracé les symétriques ديال هاد les deux points par rapport à E اللي هما A' et B'. Ensuite, qu'est-ce qu'on a dit? On a dit que هاد la droite هادي qui est rouge, qui est en rouge, est le symétrique ديال هاد la droite هادي. Donc هذا سمينا D', هذا D قلنا بان لي D' est le symétrique de D par rapport à E. Pourquoi? Parce que لقينا واحد deux points اللي هما les symétriques ديال واحد les deux autres points في la droite D. D'accord. Très bien. Voilà. و puisque D et D' sont symétriques هنايا par rapport à E, كنا قلنا واحد la remarque que les droites D et D' sont parallèles. وعطينا la propriété donc le symétrique d'une droite par rapport à un point est une droite qui lui est parallèle. كنا عطينا هاد la propriété هادي. D'accord. Voilà. Donc هنا قلنا A et C sont symétriques, B et D sont symétriques. Donc الا خديت دابا هاد ال point هادي مع هاد ال point هادي, donc الا خديت هاد les deux points هادو, voilà, الا خديت les points A et B, si on va considérer les deux points A et B, donc عندنا le symétrique ديال A هي C و le symétrique ديال B هي D. Donc le symétrique ديال AB هي CD. Alors AB le symétrique de CD ou le CD le symétrique de AB, c'est la même chose. Donc AB est le symétrique de CD par rapport à le point O. D'accord. Voilà. Et puisque حيت خدينا هاد les deux points, les symétriques ديالهم هما هاد الجوج هنا راه نقدروا نبدلوهم ماشي مشكل. المهم انا فاش خديت A le symétrique ديال C، B le symétrique ديال D، donc AB le symétrique ديالها هي CD. وبالتالي لقينا بان AB et CD, ils sont symétriques par rapport à O. Voilà, et puisque AB et CD, ils sont symétriques par rapport à O, غادي نجيو نقول في la propriété بلي ils sont parallèles. Pourquoi? Parce que le symétrique d'une droite par rapport à un point est une droite qui lui est parallèle, d'accord? Donc automatique, AB et CD, ils sont parallèles. وهنا j'ai montré que AB et CD, ils sont parallèles, d'accord? Voilà. دابا شنو بقى ليا؟ دابا بينت بلي AB et CD, ils sont parallèles. Je dois montrer que les deux autres côtés opposés, ils sont parallèles. Donc إلا حيدنا AB و CD, les deux autres هما AD و BC. Donc je dois montrer que AD et BC, ils sont parallèles. Voilà. تقريبا هذه نفسها غتعاود. On va refaire هاد la démonstration هذه, d'accord? Voilà, donc on a O le milieu de AC, donc A et C sont symétriques par rapport à O, نفس هذاك الشيء اللي قلناه هنايا. Voilà, et O le milieu de BD, donc B et D sont symétriques par rapport à O. Voilà, donc les deux lignes, on va pas les changer. Voilà, mais هنا هاد A et C, فاش نقول A et C sont symétriques par rapport à O, ça veut dire je peux changer هنايا هاد les A et C. A et C sont symétriques par rapport à O, ça veut dire que A est le symétrique de C par rapport à O و C هي le symétrique de A par rapport à O. يعني فاش تكون A et C متماثلتين بالنسبة ل O، يعني A متماثلة مع C و C متماثلة مع A. Donc هنا واخا نشونجي هادو ما يبقاش عندي مشكل. Donc هنا ندير C وهنا ندير A، حيت وحده هي donc وحده هي l'image ديال الاخرى. Donc même si on va les changer, on va pas avoir de problème, d'accord? Voilà, donc C et A sont symétriques par rapport à O, B et D sont symétriques par rapport à O. Donc هنا غتولي le symétrique ديال C هي A, le symétrique ديال B هي D. Donc automatique غتولي le symétrique ديال B و C شكون هي؟ ديال BC هي AD. Voilà, donc AD و BC, ils sont symétriques, voilà, par rapport à O, d'où AD et BC sont parallèles. يعني نفس سميتها، غير je dois changer هادو. هادو واخا نشونجيهم ما يوقع حتى شي مشكل. علاش؟ Parce que A et C, ils sont symétriques par rapport à O, ça veut dire que C est le symétrique de A et A est le symétrique de C. Donc si on va changer les rôles, donc ما يوقع والو. Voilà, وبالتالي كنوصلوا لان BC et AD, ils sont symétriques, d'où ils sont parallèles. Voilà, d'où ils sont parallèles. Et puisque دابا عندي AD, puisque AD, voilà, puisque AD et BC, elles sont parallèles, فين هو AD؟ ها AD ها BC, elles sont parallèles, voilà, et AB et CD, elles sont aussi parallèles. Donc AB et CD, elles sont parallèles, bah automatique, ABCD est un parallélogramme d'après la définition qu'on a vue dans le cours ici. وهنا pour montrer دابا, pour montrer donc un quadrilatère dont les diagonales se coupent en leur milieu, automatique, c'est un parallélogramme. Donc si ABCD est un quadrilatère et le point O est le milieu de AC et BD, bah automatique راه c'est un parallélogramme. D'accord? Pour montrer qu'un quadrilatère est un parallélogramme, عندي soit je vais montrer que les deux côtés opposés, ils sont parallèles, soit je dois montrer que les diagonales se coupent en leur milieu.